Jæja Friðrik, til hamingju með góðan sigur. Hversu miklu máli finnst þér þessi leikur skipta svona með þessi leikur miðað við seinasta á móti Vestra? Ég náttúrulega allir leikir skipta miklu máli auðvitað en auðvitað sko við vorum í góðum sjensa í síðasta leik. Ég meina við náðum 16-18 stiga forystu og hérna vorum að gera vel svona í 10-12 mínútur. En svo einhvern veginn mistum við bara móðinn og hérna dampurinn fór úr þessu og allt það en og náðum þar alveg ekki að sigra, þannig að það var mjög mikilvægt að koma svona hressilega tilbaka og ná þessum sigri í dag. Ég meina það er ekkert launungamál, þannig að ég er auðvitað bara mjög ánægð með það og bara ánægð með effortið hérna hjá leikmönnum og baráttuna og kannski að svona standast líka þetta áhlaup sem kom tilbaka og annað, þannig að hérna þannig að já, ég er mjög ánægð með sigurinn. Hvað fannst þér af að hvað skóp þennan sigur? Ég held að bara svona ákveðin hérna samheldni í vörn, sko. Við höfum svona kannski ekki alveg verið að gera nógu vel í því að treysta hver öðrum. Og svona eitthvað svona sem við höfum verið að tala um og vinna í og reyna að verða betri í og mér fannst við svona gera það ágætlega á löngum köflum. Þannig að hérna, ég held að það hafi nú svona kannski verið allavega einn af þáttunum og hérna og svo kannski voru lengri kafla núna þar sem að við vorum sóknarlega svona aðeins meira með kontrol á því sem við vorum að gera þó svo að það hafi líka komið kafla þar sem að við vorum ekki alveg nógu góðir en það er eins og það er. Þetta er vinnið þarna Stjörnuna með 11 stigum, þið töpuðu seinasta leik á móti Stjörnunni með 11 stigum. Þannig að innbyrðis skilja á jöfnu, voruð þið meðvitaður þá í loka sókn? Já, við vissum af því auðvitað og hérna, en auðvitað svona kannski þegar maður er komin í þann séns þá veltir maður fyrir sér en fyrst og fremst náttúrulega þarf maður að geta bara stað undir sjálfu sér og markmið var fyrst og fremst bara að gera betur heldur en síðast, lengja góðu kaflana og svona fá betra effort frá svona heildinni og traustinu og annað og bara vinna, en svo auðvitað þegar við gátum hérna fara með þetta upp fyrir 11 stigin þá reyndum við það í lokin en því miður náðum við ekki. Þannig þið haldið þá bara áfram að horfa upp þessum? Já, ég meina það er bara svoleiðis, ég meina það eins og við vitum, þetta er bara hörnu deild og það er ómögulegt að vita hvað gerist í þessu og hérna og í þessum faraldri sem við erum í, þetta er náttúrulega alls konar svona myndir sem gerast eða sem að koma upp í þessu og við náttúrulega höfum heldur betur þurft að díla við það en það er kannski ekki síst í ljósi þess einmitt sem ég er mjög ánægður hvernig við náum að svona klára okkur af í dag því að síðustu vikur hafa verið svona að verið krefjandi en við höfum svona reynt að hafa léttleikann og svona reynt að fara í gegnum þetta á ykkur auðmýkt bara og hérna þolum við þannig að það var allavega ánægilegt að ná sigri í dag. Það er svona aðeins léttar yfir ykkur núna. Já, það er allt annað að vinna heldur en hitt. Það er rétt. Takk fyrir þetta, til hamingju með sigurinn. Takk.